lo sis lo athatha ishopha sakhe ahambe. Ngiya-understand but no, it's not about her, it's about Ingqosi. Nolazi uvayele alebhana nhlhalanye ayimile hayako ntshito mo o tsamele mo ayimile ke ngwana hao ena o bone na hore no ke felletse ke tšhelete a decide a bona bafana ba tsama dikoloi so a decide ntloela ena mo ntlunga mntwana ngcono senza ama DNA nyazi ukuproofa kuqala ukuthi ingane yami sithoma wena umind ukuthi singashaya bo ma DNA and stuff angimind ukuthi singayenza. Molweni mandizibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama LAVASS pronounce lover sinkomkane abandaziyo banibiza ngoMr Nzoklight emshanami. Guys, thank you so much for always tuning in into Jozi Bioscope. Siyanithanda lapha emakhaya bafethu. Mangabe unenkinga usibhalele mfethu sakhawuleza sikuphuthumele indaba yakho. Guys, namhlanje ngibhalele ngabosisi lana ngathi ngusisi omdala nosisi omncinci bathi banengxaka abanayo bafisa nje iJozi Bioscope bancede ngayo. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila njani futhi? Ngiyaphila. Usisi ngibani igama? Ngegama nguKarabo ngihlala lana eMthambeni. Oh, Karabo la eMthambeni. Sisi wami wena kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami sisi wami. Usisi igama ubani? Nolwazi ngihlala nala eMthambeni. Oh, usisi ubani? Umngani wami. Oh, umngani wakho. Yebo. Okay. Chomi ngathi usibhalele kahle la ku Jozi Bioscope mangifunda imessage yakho ukuthi isiphuthume sifike ngoba unenkinga nomngani wakho. So ngicela nje usichazele nama viewers wethu Jozi Bioscope ezo understand why silana namhlanje. Nebutami kushithi my inkinga yaqala 2023 umngane wami akaba nexabano like nomuntu wakhe understand. Wahamba lana angitshela ukuthi akazizwa kahle na ngathi umithi understand. So ukuhamba kwakhe nare way mina ngibona ngakhona bokumntana wale previous boyfriend yakhe ne so ngoba besihamba ama clinic nana umntana ke kumuntu ogulayo vele like uyamhlupha vele nasisu sometimes akalali you understand. So mina ngibona ngathi like into like zosiko zifuna like ubabakhe wangempela. So mina bengibhalele lana ukuthi ngisize yena ngimkhaphe ezingwana ukuthi ayokhuluma nebaby daddy yakhe yangempela ukuthi bazokwazi ukuthi umntana athole usizo you understand yebo lo wena mama bengisacela nje usondele ngapha mama kungangibaleki sisi wami uThomi uya explain lana ne uthi ne baby daddy yakho ne boyfriend yakho ya previously bengisacela nje usicacisele lana ukuthi kuhamba kanjani kwahamba kanjani nahlukana no boyfriend. No boyfriend angizange ahlukana naye ngavele ngamshiya nje. Ngoba mhlawumbe inkinga bekuyini wena mamakhe? Like bekangangibheji so ngavele ngamshiya. Oh bekangakubheji. Hayi bekangangibheji. So mawumshiya waya kwenye indoda? Ngaya komunye umuntu ngachubeka nalomunye. Bawusa pregnant umntana besikazelwe emncinci. Bese ngipregnant mangimshiya ngiyakulomunye. Oh so wena wafika waxoka ngale wathi isisi umntana kalomunye akusoka lo. Because bekangazi vele ukuthi ngipreg. Okay no ndiya understand siswama ngikujudge ngoba nisibhalele lana anginijudge guys ngibuza nje ngoba ngifuna uku-understand uyabo. So manje mama ke nize nathola kanjani nini ukuthi no lengane lena ifuna ubaba wayo wamampela? As I explain ukuthi sambile inyanga like sahamba so masibona nalona uzamile ngisho ngamtshela ukuthi vele umntana owakhe so naye wazama ukumise kibo but still namanje umntana usangihlupha. So makasho ukuthi ethi ngibhalele iJozi Bioscope sihambe so approacha lo munye maybe kungaba uyo ubaba umntana. Okay no ngiya understand wena siswami kodwa ke sizonceda ngoba ngingeke ngisho ukuthi asifuni ukunijaja nifuna kahle manje ngoba silana masuka sihamba sinincede ngani siswami. Mina bengingathanda ukuthi masifika lena sihlale phansi sixoxisane ngale ndaba lena sikhulume ukuthi umntana usizeka kanjani nabo if bayilungisa into yabo for umntana abuye maybe ekhaya sazi ukuthi way forward kanjani. Okay. No, hayi akunankinga siswami. Niyakwazi la ukuhlala khona my brother from yana. Yes, akwazi. Okay, I know. Mr. Jones, Mr. G. Hey, let's go, Jones. No, ngiyan understand nina bosisi. Kodwa ke ngiyacela ukuthi kulento eyenzakalayo kulesithi umtshelile uboyfriend wakho lona wamanje ukuthi kunento kanje yenzakalayo uyazi ukuthi lo wamntana ufuna amasiko kababa wakho amampela. Angizange ngamtshela. Yeah, kuzokusiza ke mama kodwa nakhona ukuthi masiceda lana masiceda ukukhuluma no my brother wena ube yibigger sister kuye ephile ngeqiniso man
uyakubone leyo nto izomsiza kakhulu umngane wakho. Always vele hence vele ngibhalele lana cause umntana uyokhula kabuhlungu angazi nokuthi uba ene into ebuhlungu ukuthi umntana omfana. Iyayibona ke ubaba ke kakhulu. So nike nazama wena siswa mhlawumbe ukuthi wena inkinga uchomi yena uke wazama maybe ukuthi utshela abazali ukuthi no guys nayi inkinga lana and ngoba lo mntana kuso bengisacela siye le niyongcengela abadala bakabanibani uke wayikhuluma efamilini lento. Cha bengingakayikhulumi nabo besingakayidiscuss because bengihlezi ngitshela uChomi so uChomi wazazi ukuthi asiye samele iJozi Bioscope maybe ngangisiza. Bengitshela umamkhulu ngalezi zinto lezi ukuthi into edingekayo ukuthi umntwana vele athole kibo kuze azoba right. Kuningi nje okurongo okwenzakalayo mamakhe kwalo ukuthi ungatsheli ifamily yakho ukuthi uzoyenza into ekanje naloko. Khona kulomuzi lo no hayi asingeneni ke abantu abadala sithi sizama ukukhulumisana naye my brother uyabo ngibona kunezingane ezingena aqashiwe nokuqashwa la mara kukubo my brother okay angazi ku main house ne sisi cause i-complicated le ndaba yena abantu abadala angifuni ukunirobha but asitheme kunabantu la nana kunabantu la bakhona okay sharp koko sure bale Ukraine sure banifuna uyu my brother umfowethu Ukraine Ukraine vale lami ulovers lona nje I'm from iJozi Bioscope ne ngivaya ne team yami lana sure brother bengisacela bale lami nje kunodaba engithanda ukuthi silidedide brother ngingezi ngama camera why wena uza ngama camera manje ngisacela nje if awu mind sime side singame eminyango bale lami ngiyacela sure if kuyakhonakala wena ndodo umfowethu because ngicela usondele nje yami ngapha alright angifuni phela ukuthi manje my brother kungabe ngathi manje yimi lona ngicela usondele bhuti wami nje ungimele la usagcoka iskipha nje wena ufunani la uzeleni la nje ufunani okay mfethu ngicela ukuthi nako explainele ne pila ke nna motho ngwa letseng Jozi Bioscope ne as notsi ba ne ke le close friend ya hae vele ha tsamaya mo 2023 tlhala so point mo kore no lazuva ile ale bana tlhalanya a imile ha ya ko ntshito mo tlhalanya so na de we ke bonang ka teng o tsamele mo a imile ke ngwana hao ene ngwana wa kula le dingeng so ke bonang ka re o tlhoka ngwana tswama because o dula mpona mo location wa no sampotsa because of tsamele a imile ke re that's why ke explain ena o bone na hore no ke felletse ke chelete a decide a bona bafana ba tsama dikoloi so a decide on tloela ena mo ntlunga motho ke motshore shapo wabo o pele le bona my sister bona akanya kutlwa ngwano ungkhubaditse pelwa ngwano ungkhubaditse khotmana ufakazele imvayele because ngwano no understand abalela ngiya understand ukuthi kuhethile lo ngicela usondele ngapha duze size ngani maceda lapho ke angifuni ukuzwa nix umntwana lo wambile 3 years yonke khona azoza namhlanje uzongitshela ngomntwana kabani mara benijola nje ambe umthanda ngithi benyimthanda yebo nyavuma benyimthanda mara wayangangitshelanga ukuthi umntwana ukunomntwana mara makakushiya uyasho ukuthi ngathi unawo uke wabona amasayini ukuthi usiphat uke wayibona leyo nto ne no wanyibonanga ngibona inkateng ngidinepetsa haye kwena straight mola practice ke bona abatenka montle semmo wakho kanjani umntwana wami no ngaka le dingeng ya tshore like ngwana o tlhoka ko gabo tshentsa ile gata ko gabo so no ngwana wa kula no o decide o tla motlo re ke nna papa ngwana ke wa ka I'm the ke nne ke mongwaletseng ezitshweme hore ke mokhapi uphela umpoto uphela hore nka o botsa ko strateng ntsho namanje yabona nje ambe behlonipha kahle ngokomthetho bekumele size nabantu abadala wena balelami yabo cha besafuna uqala isicele wena sorry besafuna uqala isicele wena mfowethu ukuthi at least uyazi ukuthi kunendaba ethile yabo just in case uzokwazi futhi ukuthi mase bebuya bene family yakhe yabo sebezobonisa lengane lengane bezoyazisa la ekhaya ukuthi niyazi akunangane yohlangana nabazali lo mntana lo akahambe ubaba umntwana kanjani because futhi izinto zakini
hayi bo umntwana wakahle bongalali nami wena bengalali hayi bo Benilala- bongalali nami bowulala nami umntwana wakho Ngiyavuma besilalana mara ugcine wena athi ubonile ukuthi manje sekubhidlisekile endlini Sure. wabaleka Wabaleka. Ah, no, so uyasho. manje wena so decide manje kuza Uyasho, manje okay. ku-3 years yonke Ibale lami yazi 3 years yonke angeke Busa futhi something mntwana. in No, no. okay regarding relationship ke a utlore o shile ne all ne but nna ne ke setse ke nanela hore a ona no re ngwana ka tlagele gone o dula fatshe le mmone le bue maybe we can take off ngwana teng and then yena o tse mo yena since well nathile mo wena le yena o tlhalwanya tsela ye pele cause wena bale lami yazi into eshiwo ngo-sisters yini wena njani akalahlekanga lo sisi le yes nimamele 3 years yonke Yimi- khona uzuza namhlanje Cabanga. akini hayi Okay bale lami Hayi, okay angivumi. ngiya-understand yizwa bale lami Angivumi. okay ngicela uvele yena from No. from isijida uyangithola njalo Sure. mfethu baningi abantwana la ngaphandle bale lami abakhula nabo-timer yebo I'm sure uyayazi Yebo, leyo ngiyavuma. and thina siyisijida into esiyilwelayo kwamele lento iphele yokuthi singamajida manje uthola ukuthi sisipatisa ingcosi and then siyabaleka Crazy yonke uzuza namhlanje and even though nje yami uyangithola No, but bengicela no. ngiya-understanda manje ama-pain angithi manje inhliziyo yami ngidla Ngiya-understand. kakhulu Kodwa yiko engidla kakhulu lo sisi lo athatha ishwapha sakhe ahambe ngiya-understand nanicela nambeni lento no it's not about her it's about ingcosi thina into la sengicela nje ami senzele ingcosi yena vele uzosishaya leso shwapha sakhe ehambe No, ephume but empilweni umntana- yakho kodwa wena ingcosi wena mina balela into engizoyenza umntwana ngcono senza ama-DNA ngiyazi ukuproofa kucala ukuthi ingane yami ngingajabulela lokho wena ibe Balela. njalo malo sisi lo masiceda ngalento la ngisafuni ngisaphinde Angithi lo uzothatha sisi lo i-responsibility. ungikorile bhuti wami Sisoma wena awumind ukuthi singashaya boma-DNA and stuff angimind ukuthi singayenza oh awumind singayenza Okay. ya beka yazi mfethu amantombazana sometimes anokwenza ezinye izinto wena mfethu ngokucabanga umntwana lo ebheka ngimphethe sharp lo mntwana Ngoba yini umphethe benimenzela yonke into Uthi- namhlanje uzodecide ukuze uzongitshela ngengane Ya, ingane yami kanjani bekathi kum ngoba manje yazi mfethu banokuthatheka ngoba besesebancinci besagijimisa izinto bekathi manje usuke kwenzeka lokho kwenzekile uyangithola kwayena uyasho balelami ukuthi vele unayo enye out esayidini just that okwamanje wenzela ingcosi nina uyayibona i-relationship yenu at least Soqala asenzele ingcosi ngama-DNA kuqala ama-DNA Oh, ivele ichaye. so ubale lami engabe available mhlambe kule veke elizayo angazi mfethu No, bhuti omdala Oh, mina kusasa. kusasa Ukhona. ngizobe ngingekho kusasa ngiyahamba kusasa ngizobe Ungaba ngingekho. khona nini mhlawumbe ngatholakala maybe ngabo Tuesday because ngizobe ngi-off Oh, ngabo Tuesday. Tuesday ngizobe ngi-off Okay. lapho ngingatholakala bhuti so ngiyacela wena bhuti wami sisi angazi nina ningabe nikhona uzomkhapha but bengingathanda wena mama ukuthi masisuka la mhlambe siyodlula efamilini yakho yamampela sazi ukuthi sibachazele ukuthi siyitshoza ibhayisikophu sesithe ukungenelela kule ndaba yakho cause ngiyazi ukuthi uyasaba ukubatshela mhlambe yes sibachazele ukuthi siyitshoza ibhayisikophu sesidecide ukuthi singenelele kule ndaba yakho ngoba manje sesenzele umntana cause ngashona nokushona umntana yabo and lawo masiko lawo enziwayo kwafuna nabazali bakho bebekhona nizokwazi ukuthi nize khabontanga nizobabonisa umntana bekwazi ukwenza imhlawulo ezigrand bemhlawula umntana uyabo eyenzela umsebenzi ebiza isibongo sabo ngendlela eright akunankinga wena balelami wena ngesingawe awunankinga ngithi ngako yonke lento ngiyazi wena asisakhulumele yena my sister hayi inzima bhuti omdala because lo mntwana ongi-3 years yonke 3 years manje wena ifamily yakho abantu abadala lo mntwana yena uzongitshela ingane angeke ngitshela abantu abadala kusasemali angeke ibe easy kuzoba nzima Wena- ukuthi maye sengitshela abazali because abazali nabo bayamazi lo mntwana uyimoshile inhliziyo yami lo mntwana uyasho imoshile lo mntwana so izoba nzima bhuti omdala ukuthi manje ngihlanganise masithola ama-DNA ukuthi ingane satholakala ukuthi yami yebo ngafonela abazali ngibatshele ukuthi kune-situation esikanje okay ngibatshele ukuthi nna kopela sorry after di-DNA tse so kry-ile gore kwa ga ngwana o tlo mo tseya back le ngwana or le tsaya ngwana fela yo ba yo lo e bereka bjang no ke tsa ngwana if ngwana ke wa ka yes ngwana ka tla tsamaya ka tla bua le bagolo yes labantu abadala mara because tšhomi yao le wena ke kgale o dula mpona mo nna ne se pleka ka gore nka o botsa ntho tse soko strateng hence ke Eh, decide a go ke vele ngwana no tseba tšhomi yana kwa di bofebe
waziba Yeah, hayi mfethu So, singayibeki nowalahleka. kanjalo. Ngiyathola ukuthi yangidla ukwatile njengalo sisi lo but wamcela yazi Oh manje beyi-1 la no echatini. imama liyeza nemani izongixabanisa nomuntu wami but Thanda ukuthi move on nayo move on. move It's just on. that okwamanje senzele ingxoxo. sekho yenye ibheke emuva omunye nomunye ubheka phambili Vele ngwana vele. so ngicela ifavor ukuthi yazini ngicela ningihambeleni No, hayi mfethu okay mara nge-Tuesday singazwakala mfethu ngathumela ukuthi mina even if ngazwakalanga Tuesday. ngathumela i-team bebuye becove siva. akunankinga but umntana nalapha sinkinga Ne. ya manje ngicela ningihambeleni yabo because nabo makhelwane manje ama-camera ngaphandle but Sengikufakela Ya, amehlo. ngifakela Ngiyaxolisa bhuti omdala ngiyabonga mara mfethu ukuthi usiphi isikhathi sakho. into enzayo bulima kuphela Yeah. akayisifaki ngicela Ngiyabonga kazi lo mjida mina ngizozwakala siringe siwu2 nje ami ne. Akunankinga, bhuti wami. Sharp. Ngiyakucela wena nona. Ngoba manje uku-relationship nomunye umfana like you said. And okokuqala amxelelanga ukawo ukuthi uza la uzokwenza lento yenzayo. Okwesibini awumxelelanga ukawo ukuthi sibali kumanje ngigulelwa umntana ezobuzibona ukuthi is he gonna be there throughout the process yokuthi wenze lento yenzela umntana. What if you find out ukuthi wena you are still in touch with your baby daddy and then efuna ukukulwisa? Angeke ngizothi mangisuka la ngikhulume naye ukuthi bengendaweni so. I think it's best masuka lana siqale emndenini wakho. Yes. Bese lapho mawusuka Singaya kuma brother. Ngiyacela sisi lezi zinto engithe ukhulume nazo ngicela ube ngiyambona usesemncincisisa abantu kusekuningi okusomele kwenze empilweni uyangithola. Yeah, ngisacela ube there as a bigger sister if you can. Yeah, I'll be there as a friend and as a sister as well. Mr. Chi, please take them to the car. Ngisafuna ukuvala nje ishow lana. Well guys, sifikile la kwa my brother wafethu. My brother hurt and nani niyambona nje ukuthi he was really hurt. Naba ngomuphi umjida ebengeke zeyithande lento eyayenzeka kuye uyangithola ngoba uyasho ukuthi beka nothando for usisi. Ngiyakucela guys please ungahlangahlanganisa impilo yakho ngezinto ezizobuya zikuxake kusasa. Ngezinto ezizobuye zifuna iJozi Bioscope manje ukuthi izokunceda. Ningayenzi ngamabomu bafethu thina sinceda abantu ngoba silungisa iphutha. We believe ukuthi each and every person in life deserve a second chance. That's why besifila ngathi sise engaphiwa nje i-second chance just benzele ingane. So mangabe nawe unenkinga sicela usibhalele lapho jozibioscope.co.za. Ningalibali ke guys ukuthi ni subscribe guys sizoshaya nje naba 400k before the end of the month subscribers lapho on your YouTube channel. Ngiyanithanda guys and I'll see you on the next episode. Ciao ciao.